Croeso nôl ato ni i fferm Tyn Hendre, ac mae pawb yn dal i wledd yma. Da chi bron a gorffen, Hywel Williams? Ie, ar ddechrau, ie. Dechrau da ar gyfer wythnos o wleidyddan San Steffan. Wel ie, dwi'n mynd o fan hyn rwan i ddal tren, fynd i lawr i Llundain. O bosib, mi fydd ganddo chi gyhoeddiad gyfwysig yr wythnos yma? Wel, gobeithio'n wir. Da ni wedi bod yn pwyso ers tro i gael lle ar y pwyllgor dethol ar amaeth. Pwyllgor dethol sy'n craffu ar gwaith deffral ar ym Llundain. Ac ar ôl hir bwyso, dwi'n gobeithio fyddai'n cael lle arno fo. A ddim hyn ar y cyfle gwych wrth gwrs. Nid i holi y bobl sydd yn gyfrifol am addaeth yng Nghymru, sef cynulliad, ond y bobl sy'n siarad ar yn rhan ni er enghraifft yn Ewrop i siarad efo yr ysgrifennu gwladol a y gweinidogion nawr yn Llundain. A dwi'n dechrau ymlaen yn aros gair cyfle. Sglathio. Da wir, o, neis iawn chwarae teg iddyn nhw. Di cael llond o'ch bol? Da wir, da wir. Dechrau dair diwrnod? Ia, dechrau dair diwrnod. Llai fi'n siar yn bora, mi wnewch chi lot o waith drwy dydd ydyn nhw. O, felly maen nhw'n deud? Ia, ia. Un tamau bach ar ôl, fan? Na fo. Lawr long o. O, dwi'n bod yn beth arbennig o dda, lli. Dyma tro cyntaf mi ddod i ddigwydd ar fath. Ac, da ni cael gledd heddiw yma. Dwi wedi gweld Anita'r criw, maen nhw wedi platio i fyny. Dwi'n gwybod dwsina o brecwasta bore yma, a maen nhw wedi bod yn wych. Ac yn dweud byd o les i'r ymwybyddiaeth o gynnyrch Cymru? Ynddi, dwi'n meddwl hynny di, mae gennym ni fwyd arbennig o dda yng Nghymru. Mae ffermwyr Cymru yn cynhyrchu bwyd o safon, a mae'n hen bryd i ni wthiad hynny a dangos i'r byd beth rydyn ni'n gallu cynhyrchu. Wel, mae yna olwg wedi cael eich bodloni ar y ddau ohona chi. Brecwast da? Werthoi, o'i fyr. A chi dde? O'i gampion. Ddewch chi misio'n byd tan bora fawr i rwan? Na, dwi'n o'n eid fan. Dda dda. Maen nhw'n deimlo brecwast ydy pryd pwysig car dydd. Ydyn. Mi'n dweud oed y fas. Da chi'n cytuno? Nw tad. Siwr o fo. A diwrnod fel heddiw yn diwrnod da iawn i hybu cynnyrch ffermwyr Cymru. Di ta, a dod â ni at ei gilydd de. Dyn ym digwydd na mal iawn. Eisiau fe ddigwydd yn amlach, lle? Oes, oes. Sawn drwg o gwbl nesaf. A mae'r tachos na, dydy. A braf, cael bwyd i wneud o'ch blaen? Ynddi, mae'n ddiddan. Bob ddim yn plesio, felly? Mae'r coi, tyfdo. Ddoch chi'n glwyddyn nesaf? O, ddwy bob tro fi o'n, de.